Breiðablik og Sporting unnu bæði sína leiki síðasta miðvikudag og léku því þennan úrslita leik upp á umspils einvígi sæti í meistaradeildinni í vetur. Leikurinn byrjaði hrapalega fyrir Breiðablik, þær töpuðu boltanum á hættulegum stað og fengu strax á sig mark. Sporting marki yfir og með yfirhöndina í fyrri hálfleik en Breiðablik reiddi sig á skyndisóknir. Rétt fyrir hálfleik gerðist dómarinn svo sekur slæm mistök þegar Samantha Smith slapp ein í gegn. Markmaðurinn Hanna Siebert braut á henni fyrir utan vítateig og hefði samkvæmt lögum leiksins átt að líta rautt spjald en slapp með gult. Með 11 leikmenn á vellinum tókst Sporting að skora annað mark í seinni hálfleik. Frábær stungusending á Telmu Encarnacio sem komst framhjá Telmu Ívarsdóttur markverði og lagði boltan í netið. Staðan ennþá 2-0 þegar þessi frétt fór í vinnslu.